Di antara mereka Utsman ibnu Affan, Ibnu Mas'ud. Mereka mengatakan, kalau kami belajar 10 ayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami talaqi, kami tasmi' kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 ayat, kami tak akan pindah kepada ayat yang berikutnya, sehinggalah kami faham betul-betul hukum hakam daripada ayat Al-Quran yang kami pelajari tadi dan kami amalkan, kata Utsman ibnu Affan dan juga sahabat-sahabat Rasulullah yang lainnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullah jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat rahimakumullah taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam yang mulia ini kita masih lagi diberikan oleh Allah peluang dan kesempatan untuk dapat hadir di rumahnya yang mulia ini, khususnya menunaikan melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita senantiasa memohon, berbaik sangka dan bermunajat serta berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar ibadah yang kita lakukan, agar setiap amalan-amalan yang kita tunaikan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja kita lakukan, ianya mendapat taufik, ianya mendapat keridhaan dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang bab at-taubah, yang mana dalam hal ini kita masih lagi membicarakan satu di antara sebab seorang hamba itu perlu bertaubat kepada Allah adalah dikarenakan manusia ini khususnya banyak yang lalai daripada mengingat Allah, lalai daripada muhasabah diri, mengingat dosa-dosa yang sudah ia lakukan, lalai daripada mengamalkan Al-Quranul Karim, lalai daripada mengingat mati, lalai daripada bersyukur terhadap nikmat Allah, lalai daripada mengambil i'tibar dan pengajaran daripada tanda-tanda kebesaran Allah, khususnya melalui ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara sebab-sebab yang menjadikan manusia ini lalai kepada Allah yang sudah kita bicarakan sebahagiannya, yang pertama hubbud dunya, terlampau cinta kepada dunia. Dan ia bukan hanya menyebabkan manusia lalai, tetapi juga menyebabkan manusia ini hatinya terkunci dan juga mati. Menurut Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala,
Adapun perkara yang kedua yang menyebabkan hati manusia ini lalai daripada mengingat Allah, lalai daripada menunaikan hak-hak Allah, al-jahlu billah, jahil terhadap sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa taala di antaranya ada namanya as-sifat an-nafsiyah, ada namanya as-sifat as-salbiyah, ada namanya sifatul ma'ani, ada namanya juga sifat al-ma'nawiyah, ada juga sifat al-af'al bagi Allah Subhanahu wa taala, dan ada juga namanya as-sifat al-jami'ah. Dan saya yakin Anda semua sudah memahami dan juga mempelajari secara terperinci berkenaan dengan sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga yang menyebabkan manusia ini lalai kepada Allah, yang kita bincang pada minggu sebelumnya, al-ma'asi. Terlalu banyak maksiat yang dilakukan oleh manusia. Sama ada maksiat itu dilakukan secara zahir ataupun secara spiritual ataupun secara maknawi yang tak nampak. Dan ingatlah perbezaan antara maksiat yang dilakukan oleh Nabi Adam dan juga iblis. Bahwa Nabi Adam melakukan kesalahan, tetapi kesalahan yang dilakukan oleh Nabi Adam bentuknya zahir. Berbeda dengan maksiat yang dilakukan oleh iblis, bentuk maksiatnya adalah batin. Yang mana maksiat iblis ini meliputi dua perkara. Yang pertama hasad, dan yang kedua sombong terhadap Nabi Adam alaihi salam. Kemudian perkara yang keempat yang menyebabkan manusia ini lalai, suhbatu as-su', yaitu suka berkawan, suka mencari teman dan rakan yang buruk akhlaknya. Itu memiliki kawan ataupun berkawan dengan orang-orang yang buruk akhlaknya. Ingat tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, akhlak sudah kita bincang secara terperinci pada pertemuan-pertemuan yang sebelum ini, bahwa jangan fikir salat dan ibadah yang Anda lakukan tetapi kita tak perasan bab akhlak ni, kita rasa kita dah selamat. Musibah yang amat besar. Ingat, su'ul amal ataupun su'ul khuluq, manusia yang buruk akhlaknya, kata Rasulullah SAW, yufsidu al-amala kama yufsidu al-asala kama yufsidu al-khal al-asal, atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Akhlak yang buruk, kata Rasulullah, ianya dapat merusak amal ibadah seseorang hamba. Akhlak apa sahaja, mata, akhlak telinga, akhlak lidah, tangan, kaki, seluruh anggota tubuh badan kita ni. Ini kalau rusak, kalau buruk, maka dapat merusak amal ibadah yang kita buat. Sama seperti cuka yang Anda masukkan ke dalam madu, berubah rasa madu tadi disebabkan cuka, macam itulah berubahnya, musnahnya amal ibadah manusia kalau akhlaknya buruk. Jadi berkawan kepada seseorang yang buruk akhlaknya, ini merupakan perkara yang dapat menyebabkan manusia itu lalai. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-27 sehinggalah ayat ke-29. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Furqan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dzikri ba'da idh ja'ani wa kana asy-syaitanu lil insani khazula. Sadaqallahul azim. Kata Allah Subhanahu wa taala mengingatkan. Jadi yang pernah saya katakan kepada kita semua, di dalam 6.666 ayat
1000 di antara 6666 ayat itu ada peringatan yang Allah nyatakan dalam Al-Quran. Peringatan itu untuk kita jadikan pengajaran untuk kita. Kalau peringatan itu bentuknya larangan, jauhi. Kalau peringatan itu bentuknya perintah, maka lakukan. Jadi peringatan yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, ancaman yang Allah nyatakan dalam Al-Quran itu, pastikan kita jadikan ianya sebagai peringatan untuk kemaslahatan dan keselamatan dunia dan akhirat kita. Kalau tidak, apa gunanya Al-Quran yang Anda miliki di poket, di dada, di rak rumah Anda, di sepanjang rak masjid? Semua Al-Quran, subhanallah. Tapi tidak kita amalkan, kita tidak jadikan peringatan apa yang diberikan ancaman oleh Allah. Jadi apa manfaatnya Al-Quran itu kepada hamba itu tadi? Allah turunkan Al-Quran tadi kan ada dua tujuan utamanya. Yang pertama, menurut ulama tafsir, Al-Quran itu untuk dibaca. Ini paling asasnya sekali. Membaca Al-Quran di dalam ilmu tafsir ada dua yang pernah saya sampaikan. Ada namanya tilawah lafziyah. Anda membaca setiap lafaz, ayat dan juga perkataan dalam Al-Quran secara lisan. Ada yang kedua, tilawah hukmiyah. Membaca Al-Quran tetapi Anda mengambil hukum hakam daripada isi kandungan Al-Quran. Para sahabat ridwanullahi anhum jami'an, di antara mereka Utsman ibnu Affan, Ibnu Mas'ud, mereka mengatakan, kalau kami belajar 10 ayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami talaqi, kami tasmi' kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 ayat, kami tak akan pindah kepada ayat yang berikutnya, sehinggalah kami faham betul-betul hukum hakam daripada ayat Al-Quran yang kami pelajari tadi dan kami amalkan, kata Utsman ibnu Affan dan juga sahabat-sahabat Rasulullah yang lainnya. Jadi kembali kepada pembahasan kita, perkara yang keempat yang menyebabkan manusia ini lalai karena ia berkawan dengan orang yang buruk akhlaknya. Dalam Al-Quran Allah menyatakan surah Al-Furqan ini, yauma ya'addu dzalimu 'ala yadayhi, pada hari kiamat kelak, di saat itu orang-orang yang zalim. Jadi kalimat zalim ini, masuklah orang-orang yang kafir kepada Allah, namanya zalim. Orang-orang yang mensekutukan Allah, ini namanya zalim. Orang-orang yang melakukan maksiat kepada Allah, ini namanya zalim. Zalim pada hakikatnya mereka terhadap diri mereka sendiri. Dan orang-orang yang suka mengganggu dan juga merampas hak-hak orang lain, ini juga namanya zalim. Jangan katakan manusia maksiat ini tak zalim. Dia melakukan maksiat itu, inna syirka la dzulmun azim. Allah mengatakan khususnya perbuatan syirik itu adalah kezaliman yang amat besar yang dilakukan oleh manusia. Khususnya dia menzalimi diri dia sendiri, karena ketika dia melakukan kezaliman, ketika dia melakukan maksiat, bermakna pada saat itu dia telah membiarkan diri dia untuk dimakan ataupun untuk disentuh oleh api neraka Allah. Wal'iyadzubillahi wal'iyadzubillah min dzalik. Jadi pada hari kiamat, orang-orang yang dulu di dunia ini suka melakukan kezaliman, zalim secara terserang ya, secara umumnya bukan zalim memakan hak orang sahaja, maksiat, tak salat, tak puasa Ramadan, tak zakat, tidak melaksanakan perintah-perintah Allah, dia lakukan semua larangan Allah, itu zalim namanya. Jadi orang-orang yang seperti ini nanti pada hari kiamat menggigit jari. Maksud menggigit jari di sini balaghiyahnya adalah mereka amat-amat menyesal dan kecewa, tuan-tuan. Apa katanya? Yaqulu, orang yang maksiatnya tadi, orang yang zalim tadi, ketika pada hari kiamat akan mengatakan dengan suara, dengan penyesalan yang begitu mendalam, ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila. Kalaulah dulu aku jadikan petunjuk yang disampaikan oleh Rasulullah SAW itu
salah satu di antara jalan untuk menyelamatkan diriku di dunia dan juga di akhirat. Jadi menyesal, ya Allah, kenapalah dulu aku tidak mengamalkan apa yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah suruh kita menuntut ilmu. Kita terlalu sibukkan dunia. Tak apalah, masih panjang lagi masa, masih sehat lagi, masih panjang umur lagi, boleh lagi besok, boleh lagi lusa, pun begitulah seterusnya. Sebab-sebab dunia tadi menghalangi ia daripada melakukan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada akhirnya ketika sampai maut dan ajalnya menjemput, pada saat itu tak mampu lagi dia untuk berkata-kata selain apa? Selain menyesal dan minta agar Allah tangguhkan sebentar sahaja kematian tadi. Tangguhkan sebentar sahaja kematian tadi. Apa kata Allah? Sebab Allah mengatakan, wahai orang-orang yang beriman, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Shadaqallahul azim. Jangankan menuntut ilmu, bab sedekah sahaja ini menjadi satu di antara penyesalan manusia. Ketika Allah nyatakan dalam Al-Quran, Allah perintahkan dalam Al-Quran, ada 1000 perintah Allah dalam Al-Quran itu. Tadi 1000 ancaman Allah, ni 1000 perintah Allah. Satu di antara 1000 perintah tadi Allah suruh belanjakan, infakkan, sedekahkan sebahagian, bukan semua, sebahagian harta yang Allah beri kepada kamu. Nikmat yang anda miliki itu semua datangnya daripada Allah, bukan daripada anda. Anda tinggal mengambil yang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba tanya orang-orang kaya, coba tanya orang-orang yang hebat, yang tak mengaku adanya Allah, yang tidak mau menyembah Allah. Boleh tak mereka menciptakan hanya satu pasir saja? Coba tanya. Boleh tak mereka menciptakan udara? Mereka boleh menciptakan kipas angin aircon, tapi udara itu boleh tak mereka ciptakan? Mereka ambil semuanya daripada nikmat yang Allah sediakan. Kita tak bersyukur dan tak sedar diri. Allah katakan apa? Belanjakan. Belanjakan di sini sama ada bentuknya zakat, sedekah, infak, wakaf, wasiat, apa saja yang disyariatkan dalam Islam. Terutamanya wakaf. Beza wakaf dengan wasiat. Selalunya kebanyakan manusia ini dia fokus kepada wasiat berbanding wakaf. Maksudnya apa? Wasiat, dia orang kaya tapi dia tunggu dah nak meninggal, dah dia tak boleh makan dan gunakan harta tu, barulah dia nak wakafkan ataupun wasiatkan harta tadi. Ni nak, kalau ayah meninggal nanti, tanah yang ni, emas yang ni, duit yang ni sumbangkan ke masjid. Bagus amalan itu. Tapi tidak sama ketika anda sehat nih. Ketika anda perlu harta itu juga, anda wakafkan. Bedanya wakaf dengan wasiat. Apabila wasiat, ia baru berlaku, apa pahalanya sekiranya diterima oleh Allah kalau anda sudah meninggal dan dilaksanakan wasiat tadi. Tapi wakaf, hari ini anda sedekahkan RM1, sekupak, 1000 atau berapapun yang anda sumbangkan untuk jalan Allah. Jalan Allah ini luas ya tuan-tuan dan puan-puan, bukan hanya masjid sahaja. Maknanya apa sahaja yang dapat membantu agama Allah, termasuk mereka-mereka yang sedang berjuang dan berjihad di jalan Allah. Sama ada mereka melawan orang-orang kafir dengan senjata seperti pedang ataupun yang lainnya, atau dengan senjata ilmu, para penuntut ilmu agama Allah. Ini perlu bantuan dan pertolongan umat Islam. Mereka sedang berjihad di jalan Allah. Sama seperti Nabi juga memerlukan infak dan juga bantuan daripada para sahabat ketika Nabi nak berperang, memerlukan alat untuk memerangi orang-orang kafir Quraisy, orang-orang yang musyrik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang kita nampak bahwa kebaikan itu betul, alhamdulillah anda sudah
berbuat baik dengan banyak menginfakkan dan mewakafkan sebahagian harta Anda di masjid. Jadi para pendakwah itu siapa yang nak tolong? Pelajar-pelajar agama yang nanti mereka yang akan menyelamatkan generasi Anda yang baru. Kita yang tua, yang cucu Anda nanti, siapa yang nak selamatkan mereka ini kalau bukan mereka yang berdakwah dan menuntut ilmu agama itu, para pendakwah itu. Sebab itu saya nakalkan daripada kitab Fiqhu Al-Awlawiyat ini yang disusun oleh Dr. Al-Ustaz Yusuf Al-Qaradawi. Saya nakalkan di sini apa kata Yusuf Al-Qaradawi dalam kitab tersebut, bahwa beliau berada di Qatar kalau saya tidak salah, ya. Dan pada saat itu dia pernah mengatakan kepada 100 orang-orang yang kaya, yang memang setiap, wallahu alam, setiap bulan kah, setiap tahun kah, setiap waktu kah, melaksanakan haji yang sunnah dan juga melaksanakan umrah yang sunnah. Kemudian Imam Yusuf Al-Qaradawi memanggil dan mengumpulkan 100 orang sahaja. Pada saat itu, ini pentingnya Anda paham fiqh al-awlawiyat, fiqh yang penting di atas yang penting. Ada yang penting, ada lagi yang amat penting. Apa kata Imam Yusuf Al-Qaradawi? Wahai tuan-tuan, boleh tak kali ini Anda yang jumlahnya 100 orang yang nak berangkat melaksanakan haji, katakan 100 orang, satu orang 5.000 belanja umrohnya, darat dengan 100 orang jadi berapa itu? Ada 500.000. 5.000 ya, maknanya kita katakanlah 500.000. Duit 500.000 nih, mau tak Anda hul dulu pergi ke umrah untuk tahun ini atau saat ini, kita bahagi duit ini untuk mereka yang sedang berjuang di jalan Allah. Ini apa kata mereka? Belum lagi Imam, kami sangat-sangat rindukan Ka'bah. Bagus, tapi mereka lupa aulawiyat yang paling utamanya. Siapa yang nak menyelamatkan generasi Islam, tuan-tuan, kalau bukan ulama? Ulama itu datang ilmunya tak macam tu sahaja. Kalau Nabi tak apa, ada wahyu. Tapi kalau orang-orang alim, tuan-tuan guru, perlu belajar, perlu menuntut ilmu, perlu uang, perlu senjata. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah? Sebab itu siapa yang nak bantu mereka yang sedang berjuang di jalan Allah? Banyak sekali ya, khususnya saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Bantu, sekurang-kurangnya bantu mereka, tak dapat dengan harta, dengan doa kita. Jadi dalam surah Al-Furqan ini tadi Allah mengatakan, pada hari kiamat kelak, manusia yang zalim terhadap dirinya sendiri, yaitu maksiat ini khususnya, menyesal sebab telah memilih kawan yang sesat. Di dunia dulu suka sangat berkawan dengan orang yang bakhil dan kedekut. Orang yang bakhil pada hakikatnya, mayyukashuha nafsihi, itu bakhil terhadap diri sendiri sebetulnya, bukan bakhil kepada orang lain. Jadi kata Allah tadi mengatakan bahwa nafkahkan, belanjakan sebagian harta kamu di jalanku, kata Allah, sebelum min qabli ayyatiya ahadakumul maut, sebelum sampai ajal, yang mana kalau dah sampai maut itu nanti, fayaqul, barulah kamu merengek, terhegeh-hegeh, kata Allah, Rabbi, wahai Allah, wahai Tuhanku, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Tolong ya Allah, bagitahu kepada malaikat al-maut, tunggu sekejap sahaja, jangan cabut nyawaku ya Allah, minta tolong. Anda tak boleh dengar suara orang yang sedang menghadapi sakarat al-maut, tapi ini penyesalan yang Allah rakamkan dalam Al-Quran. Anda tidak percaya bermakna Anda tidak beriman kepada Al-Quran. Na'udzubillah min dzalik, rusak rukun iman kita. Ya Allah, lambatkan sebentar sahaja ya Allah ajalku ya Allah, jangan tarik dulu ya Allah. Kenapa? As-saddaqa wa akum minas salihin, aku nak bersedekah ya Allah. Menyesal tadi siang, padahal boleh aku bersedekah ya Allah, tapi ku tahan
menganggap bahwa besok aku masih boleh hidup. Rupanya malam ini ajalku ya Allah. Harta ini rupanya tinggal untuk ahli warisku ya Allah. Tidak ada apa-apa pun gunanya menjadi kebaikanku dalam kubur nanti ya Allah. Tolong ya Allah, lambatkan sebentar ya Allah. Saya nak cepat-cepat bersedekah biar saya menjadi hamba-hamba yang soleh ya Allah. Wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah takkan sekali-kali melambatkan nyawa seseorang apabila sudah sampai masa dan juga ajalnya. Ini saya ingatkan kepada kita semua, bukan bab sedekah sahaja, apa sahaja kebaikan lakukan segera, cepatkan. Sebab tu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, Rasulullah bersabda, "Ata'anni minallah wal ajala minasyaitan." Lambat maksudnya tidak tergopoh-gopoh itu adalah rahmat daripada Allah. Wal ajala, dan terburu-buru itu sifat syaitan. Illa fi khamsatin. Ada 5 benda, ada 5 perkara yang perlu Anda cepatkan, yang bukan daripada perbuatan syaitan. Yang pertama, tajhiz al-mayyit, menyelesaikan mayat. Kalau ada orang meninggal dunia, jangan dilama-lamakan, cepatkan. Mandinya, kafannya, pengkebumiannya. Yang kedua, tazwij al-bikr, menikahkan anak darah ataupun anak gadis. Kalau sudah ada calon suami dia yang datang meminang anak kita, melamar anak kita, yang Anda lihat agama dan akhlaknya baik, fazawwij, nikahi kata Rasulullah. Jangan tunda. Wa illam takun wa illa, kalau Anda tidak nikahi, takun fasad, akan menjadi kerusakan yang lebih besar lagi di muka bumi ini. Yang ketiga, qada'ud dain, bayar hutang. Ini benda yang harus dan wajib disegerakan. Yang keempat, it'amut ta'am, bagi makan, belanja makan. Ini sesuatu perkara yang dituntut di dalam Islam. Kalimat bagi makan ini bukan benda yang biasa-biasa ya tuan-tuan. Kalau saya tanya, pernah saya sampaikan hadis ini, saya rasa semua dalam masjid ini, saya yakin kalau saya tanya pasti nak masuk ke dalam syurga dalam keadaan tenang, tak ada rasa risau, tak ada rasa takut dan sedih. Betul tak? Apa tipsnya? Nabi kata, ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, afshus salam. Ingat wasiat Nabi ini, sebarkan salam. Wa at'imut ta'am, banyak-banyak bagi makan orang lain. Wasilul arham, hubungkan tali silaturahim. Wasallu wan nasu niyam, perbanyakkan salat di waktu malam ketika orang ramai tidur nyenyak. Tadkhulu al-jannata bis-salam, maka balasannya Allah akan selamatkan Anda masuk ke dalam syurga. Ketika Anda masuk ke dalam syurga dalam keadaan yang selamat dan damai, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Allah mengatakan, orang-orang yang zalim tadi menyesal, ya Allah, kenapalah dulu aku tidak menjadikan Rasul sebagai petunjukku ya Allah. Aku tidak mahu mengamalkan apa yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya itu ya Allah, ya wailatana laitani lam attakhidh fulanan khalila. Juga penyesalanku pada hari ini ya Allah, kenapalah dulu aku jadikan si fulan ini sebagai kawan dan sahabatku ya Allah. Padahal aku tahu buruk akhlaknya ya Allah. Suka betul mengata orang, suka betul mencari aib orang, bakhil dan kedekut ya Allah, tidak mahu berjamaah ya Allah, tapi yang inilah yang ku kawan ya Allah. Pada hari kiamat baru menyesal. Jadi dalam satu hadis yang sahih Rasulullah mengatakan, mathalul jalis as-salih wal jalis as-su', perumpamaan seseorang yang berkawan dengan orang yang saleh dan orang yang buruk akhlaknya, ini sama seperti hamil al-miski wa nafikh al-kir, seseorang yang menjual minyak wangi dan juga orang yang tukang besi, membakar besi itu, welding ya.
Orang yang berkawan dengan orang yang soleh ini sama seperti berkawan dengan penjual minyak wangi. Maknanya pasti ada kebaikan dan manfaat yang dia akan dapat daripada penjual minyak wangi kalau dia dekat. Apa manfaat dan kebaikannya? Yang pertama, sama ada penjual minyak wangi itu dia hadiahkan minyak wangi tadi kepada dia, atau dia beli minyak wangi itu daripada si penjual tadi, atau kebaikannya sekurang-kurangnya dia dapat menghidu bau minyak wangi itu. Pasti ada kebaikannya. Ini kalau kita berkawan dengan orang yang soleh. Saya ulang tuan-tuan, kawan yang soleh salah satu tandanya, sifatnya kawan yang selalu berkata benar, bukan yang senantiasa membenarkan Anda. Yang senantiasa membenarkan Anda kalau perkara benar tak apa, perkara salah pun dia benarkan, ini bukan kawan namanya. Inilah hakikat lawan Anda. Jadi orang yang buruk akhlaknya berkawan dengan yang buruk akhlaknya sama seperti seseorang mendekati tukang besi yang sedang membakar besi. Keburukannya, kalau api yang memercik daripada besi yang dibakar tadi mengenai baju dia, tentu akan membakar bajunya. Atau kalau dia tidak bakar bajunya, sekurang-kurangnya dia akan dapatlah bau rentung yang tak sedap tuh. Inilah perumpamaannya, kata Rasulullah SAW, orang yang berkawan dengan manusia yang saleh dan juga manusia yang taleh ataupun yang buruk akhlaknya. Dan juga dalam hadis yang lain Rasulullah mengingatkan, la tusahib illa mu'mina. Jangan sekali-kali Anda berkawan kecuali dengan orang-orang yang beriman sahaja. Wala ya'kul ta'amak illa taqiyyun. Dan jangan sekali-kali Anda belanja dan bagi makan kecuali orang yang takwa, orang yang takut kepada Allah, orang yang dekat kepada Allah. Ini di luar daripada tamu. Tapi kalau tamu yang datang ke rumah Anda, menurut ulama, maka wajib Anda hormati. Maknanya Anda hormati sama ada dengan memberi makan dan melayan tamu tersebut. Hadnya yang paling utama sekali adalah selama tiga hari. Jadi tamu yang datang tu tak kiralah dia orang yang baik ataupun tidak, selagi dia datang niatnya bertamu ke rumah Anda, maka wajib Anda hormati. Karena dalam Islam Rasulullah mengingatkan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan juga Rasul dan juga hari akhirat, maka wajib baginya menghormati tamu. Tetapi yang saya maksudkan di sini daripada hadis ini, selain daripada tamu di rumah yang di luar itu, nak belanja, nak bagi orang makan, pastikan Anda ada ilmu terhadap orang tersebut. Maknanya orang yang Anda beri makan tadi adalah orang-orang yang soleh, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini perkara yang keempat yang menyebabkan manusia lalai. Adapun perkara yang kelima yang menjadikan manusia ini lalai, tul al-amal, terlalu panjang angan-angan dia, terlalu panjang angan-angannya. Dalam satu hadis yang sahih, Rasulullah mengatakan, yahram ibnu Adam wa tashibbu minhu ithnani atau ithnatani. Setiap anak Adam nih pasti akan tua. Tak ada yang tak tua, betul tak? Semua anak Adam pasti akan merasai tua kalau memang ajalnya, kalau memang umurnya panjang sampai tua. Wa tashibbu minhu ithnatani, ikut juga panjang tadi, ya, ikut juga tua tadi, maknanya semakin dia matang, semakin dia suka dua perkara juga. Apa dua perkara tadi? Al-hirsu ala al-mal wal hirsu ala al-umri. Yang pertama, yang tak tua-tua, maksudnya semakin tua semakin dia cinta kepada dua perkara ini. Pertama, cinta kepada dunia. Yang kedua, nakkan panjang umur. Dia rasa panjang umur dia rasa masih lama lagi dia meninggal, masih lama lagi dia wafat. Maknanya dalam hadis ini, setiap manusia ini ada yang tua dan ada yang muda. Tetapi dalam dua perkara sama sahaja tua dan muda. Apa?
bab cinta harta, cinta dunia, dan bab nak panjang umur, tak suka mati. Orang muda, orang tua memang tak suka benda mati, kalimat mati. Orang muda dan orang tua dia suka betul kalau bab nikmat dan juga harta. Ini bukan kata saya, tapi ini kata siapa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab dalam satu al-athar Ali bin Abi Thalib mengingatkan, irtahalat ad-dunya mudbirah wartahalat al-akhiratu muqbilah wa likulli wahidatin minha banun fakunu min abna'il akhirah wa la takunu min abna'id dunya fa innal yawma amal wa la hisab wa gadan hisab wa la amal. Rawahu at-Tirmidzi. Kata Ali bin Abi Thalib, wahai sekalian hamba Allah, ingatlah bahwa dunia yang Anda rasa banggakan sangat ini pasti suatu ketika akan Anda tinggalkan. Anda pasti akan mati meninggalkan dunia ini. Dan juga apabila Anda mati, pasti perkara yang akan Anda hadapi apa? Akhirat. Kubur, alam barzakh, awal manazil al-akhirah. Mula-mula kehidupan menuju hari akhirat adalah alam kubur tuh. Ini permulaan hidup menuju alam akhirat. Faman naja minhu fama ba'dahu aisar. Siapa yang selamat, kata Rasulullah, daripada azab kubur, maka selepas kubur alam dibangkitkan pada hari kiamat akan mudah urusan yang akan dihadapi. Wa man lam yanju minhu, sesiapa yang tak selamat di dalam kubur, selamat khususnya bahagian muka kepala salatnya, bahagian puasa kanannya, bahagian zakat kirinya, bahagian amar ma'ruf nahi munkar, silaturahim, sedekah, tasbih, zikir, bahagian bawah kaki dia. Ini akan ditanya oleh munkar dan nakir. Selamat bahagian kepala, rupanya tak selamat bahagian kanan. Puasanya banyak tak betul dia lakukan. Wal'iyadzubillah min dzalik. Tak selamat di kubur, maka lebih teruk dan dahsyat yang akan dia hadapi nanti selepas ia berada bukan di alam kubur ataupun di padang mahsyar. Jadi kata Ali bin Abi Thalib, ingatlah dunia yang kita rasa seronok sangat nih, dunia yang kita rasa dapat menyelamatkan dan melindungi kita nih, suatu hari pasti akan kita tinggalkan. Dan yang wajib pasti kita akan hadapi apa dia? Hari akhirat. Oleh karena itu, kata Ali bin Abi Thalib, dunia dan akhirat ini masing-masing ada anak. Maka jadilah kamu sebagai anak yang fokus kepada hari akhirat, bukan sebagai anak ataupun hamba dunia. Ini kenapa? Ingat, al-yaum, di dunia hari ini, kata Ali bin Abi Thalib, amal. Yang ada hanyalah amalan. Maknanya pada hari ini, pada saat ini Anda berada di dunia ini adalah time, waktu Anda untuk mengumpulkan amal sebanyak-banyaknya. Wala hisab, belum lagi dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ghadan, adapun besok hari kiamat, ingat kata Ali bin Abi Thalib, hisab wala amal. Tidak ada lagi dah amalan yang dapat Anda lakukan. Yang ada pada hari kiamat kelak adalah hisab. La tazulu qadama ibni Adam hatta yus'al an arba. Tidak akan bergerak kedua kaki Anda wahai anak Adam kecuali Allah akan tanya 4 soalan. Yang pertama, Allah akan tanya an umrihi, tentang umurnya, kemana Anda habiskan umur Anda selama hari ini. Yang kedua, an syababihi fima ablah, waktu muda sehatnya kemana Anda gunakan dan habiskan. Yang ketiga, an malihi, tentang hartanya akan dihisab oleh Allah, dari mana dan kemana engkau belanjakan. Yang keempat, yang ditanya nanti dihisab oleh Allah pada hari kiamat, an ilmihi, madza amila bi, ilmu yang Anda pelajari sejauh mana Anda amalkan.
ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu azza wa jalla. Tidak ada satupun manusia yang akan terlepas daripada hisab Allah. Semua akan dihisab oleh Allah. Fayanzur ayman minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanzur ash'am minhu fala yara illa ma qaddam, fayanzur bayna yadayhi illa an-nar tilqa wajhi. Ketika Allah hisab dia tengok sebelah kanan, ya Allah, api neraka yang sedang menyala. Dia tengok sebelah kiri dan kanan, panik, api neraka sedang menunggu untuk membakarnya. Dia tengok sebelah kanan tadi, semua perbuatan yang dia lakukan di dunia dulu ditunjukkan oleh Allah. Dia tengok lagi sebelah kiri, semua perbuatan yang dia lakukan di dunia dulu ditunjukkan oleh Allah. Fayanzur bayna yadayhi, ketika dia tengok di hadapan api neraka yang sedang menanti untuk membakarnya. Oleh karena itu Rasulullah SAW mengatakan, bersedekahlah walaupun hanya bisyiqqi tamrah. Kalau anda nak selamat daripada disentuh api neraka, kata Rasulullah, maka bersedekahlah, banyakkan bersedekah walaupun hanya sebelah tamar, walaupun hanya sedikit dan benda itu nampak remeh. Sedekah yang anda lakukan itu ikhlas, ini dapat menyelamatkan diri anda daripada terbakar oleh api neraka. Fa in lam tajid fa bi kalimatin thayyibah. Anda tidak mampu bersedekah, anda tidak ada harta untuk bersedekah, lakukan perkara yang kedua. Apa kata Rasulullah? Berkatalah dengan ucapan yang baik-baik sahaja selama anda hidup di dunia ini. Maka ini akan menyelamatkan anda daripada pembakaran ataupun daripada azab api neraka. Inilah kata Rasulullah SAW. InsyaAllah pada pertemuan berikutnya kita akan bincang perkara ataupun sebab yang keenam dan juga yang ketujuh yang menjadikan manusia ini lalai daripada mengingat dan juga menunaikan hak-haknya sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.